Mae Wikipedia yn wefan mae pawb yn gallu ffeindio unrhyw fath o wybodaeth am llawer o bethau gwahanol. Fysa chi'n gallu ffeindio links amdan beth ydych chi wedi searchio fewn, neu ydych chi'n gallu ffeindio bethau arall fel lluniau, Wybodaeth, news a pethau eraill gwahanol. Mae golygu meddwl bod ti'n newid pethau sydd ar Wikipedia. So dweud mae rhywbeth yn anghywir ti'n medru gwneud o'n gywir, neu os mae yna ddim ffaith ti'n gwybod amno fo, ti'n medru dweud y ffaith yna. Erthygl ydy y tudalen hefo ffeithiau amdan y pwnc. Miss Roberts wedi gofyn i ni dod o hyd i ffeithiau amdan Llambed y Goch yr ysgol ac yr pentref ei hun. Mae'n pwysig ofnadwy i ni ymchwilio am y gwybodaeth rhag ofn bod pobl yn darllen y gwybodaeth anghywir, hedan ni ddim eisiau hynna digwydd. Rydyn ni wedi bod yn tynnu lluniau oherwydd rydym wedi bod yn rhoi nhw ar Wikipedia i pawb eraill gael gweld yn pentref bach hyfryd. Da ni wedi dysgu fel gwahanol fath o erthyglau ma yna, so da ni medru cwdio. Pan da chi'n cychwyn, mae'n dipyn bach yn anodd. Mae'n eithaf hawdd pan da chi'n gwybod sut i wneud o. Mae defnydd o cymhwysau digidol yn un o'r pethau trawsgweithio da ni'n gorfod wneud fel ysgolion. Dyma prosiect fel hyn, mewn ffordd mae'n plethu'r ochr ddigidol ond hefyd yr ochr llythrennau fe rhywbeth i ryw raddau lle. Ac o dan y gwahanol elfennau, mae'n taro sawl elfen wahanol drwy gallu cydweithio efo'i gilydd, edrych beth ar y we a hyd yn oed pethau fatha hunaniaeth, cyfrifoldebau ar y we a hawliau. Mae'n dall rwan. Na ddim bod na ddim rhywun yn eistedd mewn swyddfa gola yn sgwennu erthyglau wici. Maen nhw'n gwybod beth dyn nhw, sut maen nhw'n gweithio, a mae cael cymryd rhan fel hyn yn gwneud iddyn nhw deimlo reit bwysig. Elfen o'r siarter da ni wedi bod yn cael traffaeth efo medru ymateb iddo fo yn yr ysgol ydy defnydd o'r dechnoleg. Ond mae hwn yn golygu bod y plant yn gwneud hynny lle, maen nhw'n gwneud defnydd o'r dechnoleg yn y Gymraeg. Glwys i am y prosiect WiciMôn yn gyntaf ni wrth y modd achos heb os ag yn y bai wrth gwrs mae o'n cefnogi pob un dim o'r egwyddorion sy'n perthyn i'r siarter. Da ni yn gofyn i'r plant gyfathrebu'n y Gymraeg ac yn sicr mae'r cyfathrebu'n amlwg iawn ymysg yn bobl ifanc ni trwy gyfrwng digidol. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae'n plethu mewn i gynllun miliwn o siaradwyr lle mae gofyn i blant fod yn defnyddio'r Gymraeg tu allan yn y gymuned. Felly, os da ni'n hyfforddi'n plant i fynd at dechnoleg trwy gyfrwng y Gymraeg, da ni yn hitio'r darged yna, bod nhw'n mwynhau y poblogeiddio'r Gymraeg, bod nhw'n ymfalchuon i hardal leol, bod nhw yn falchuon i hunaniaeth Gymraeg, hanes, treftadaeth ac etifeddiaeth. Ac wrth gwrs, mi oedd y prosiect yma yn gwneud hynny ar bob ogwydd. Da ni'n edrych ymlaen i weld be fedar dyfu allan o'r hadyn yma. Dwi'n siŵr y bydd o'n egino yn mynd i fod yn rhywbeth cyffroes iawn iawn. Mae'r plant wedi cael wir fwynhad o gymryd rhan, a mae wedi bod yn braf cael cymryd rhan mewn rhywbeth yn wahanol, rhywbeth lle dwi'n teimlo, dwi wedi dysgu chydig bach, achos to'n i'm yn gyfarwydd efo sut oedd o'n gweithio. Mae'n gwneud i ni feddwl pyn bach mwy, prosiect da iawn. Do, da ni wedi mwynhau o lot.